Mütozah amüwanung thsajüng. Akyangjüba thsasohng. Tsingrangba-nü ihsa lang khüdula tosü rünü likhangla. Hiri apüm lanü lecheh müdhenü. Tsingrangba-nü ihsa hotingba. Mübünyü arangcheh thsasohng. Ko ihsa apümnü dangkhidangnangnü yingnung. Tsingrangba-nü ihsa khütang chomangko. Ihsanü lede müdhele. Tsingrangba amüi tsü tirale. Tsingrangba-nü ihsa hakhümre, ko ihsanü müdhele. Hütsüeko, nühnü khüta Tsingrangba khyang anengse jünyüro. Nühnü khüta Tsingrangba tsü tichinyüro. Nühnü khüta Tsingrangba tsü mübünyüro. Nü lasih kih asoba lanü. Tsingrangba khyang anengse jo. Tsingrangba khyang atichi jo. Müchang dangkhidangnangre. Hallelujah. Second Chronicle chapter 16, verse 9. Abüdongba-nü limih apüm te tsü dhinyere. Sürü lasih abi khyang jüro, arüh khyang abinü re jüre. Nühnü müsa amüsisa nguchiko, hütsünü ade tinü nü lede chita du linung. Amüsa yu ichirü Tsingrangba-nü apüm te müwajüng. Bekhyah khüdula, hitaba tsü ihsa akang apüm la lede, hiba yu tsü lede lire. Once upon a time, bekhyah khüdula, ih dhrezade, ih zade, ih lazade, ihnü, ih yo jingki tsü bell button khyüchoe. Bekhyah khüdula, ihnü ih yo kuwa style tsü hita thsachoe. Bekhyah khüdula, ih zi chürode, jingki minü renanü, sandal minü, jingki minü, khana benü, ih zi chüroche. Bekhyah khüdula, ihrü kukhi tsü khütang ailümrü achungcharü thsachoe. Tanye, chünye, Tsingrangba-nü, ihrü kukhi khütang müwajünü lile. Tanye, chünye ihnü, hiba saying kang le ihnü mübichire. Khütacho, hila, Kolosirü anyüh thüre atsama yochoro. Jisu Khrista shirüba kangla. Hiba bekhyah khüdula, ba tsü adela, atsaba bekhyah ihsa akaba mürong beko. Ihsa lümung la akhasi hiba tsü, atsü minü adela, hiba akhasi hiba tsü minü mürong beko adela. Khrista shirüba kangla. Hiba once upon a time, ihsa style, bekhyah khüdula, style papa bichinü, akang liba sü minü, atsaba ta adela, Khrista saying kang li, roba adela, jingki khyaba minü, uwa style thsaba minü, yuchoba minü, saying kang li minü, amüi minü, atsata, patsa khüdu kangchoba, hila monoti ro, shibülung le, lile. Atsata, Tsingrangba-nü yoba tsü ihsa akang tsü akang asi kangsohko, a new life, a new beginner. Khüdubinü hiba limih la akoh ngunü liko. Ihsa bekhyah khüdula, ihsa atsüro tsü shutsa la ite. Choyo thüre münga mükyüba tapu la linga. Proverbs chapter 15 verse 29. Akohnü yikhi yale. Bekhyah khüdula itanü yonü lile. Hiba bekhyah la sürünü Khrista te liro, arüh amüsarü dangkhidangnang tsü Tsingrangba-nü yuchire pü yonü lile. Amüsarü dangkhidangnang tsü Tsingrangba-nü yuchire. Ihsa dangkhidangnang Tsingrangba-nü yuchire. Tanye sürünü amünyi la liro, arüh akang la la Tsingrangba tsü sürünü amünyi la rachiro, atsüla involve thsa liro, Tsingrangba tsü arüh tenü ashuza tsire, arüh amünyi mühle konü yonü lile. Tsükhangla khüta ihsa dangkhidangnang, ihsa lasih king, ihsa lümlong tsü khyüchonung. Tsingrangba-nü khode atsüba suro la liro, how discouraged, how disappointed person. Ihsa khütang müsünü khütang lümkachanü, anyemüyangnung alongriba bekhyah khüdu. Tsingrangba-nü ihsa dangkhidangnang tsü müichi tsürü tsü, ihsa anüla yüpse lirü tsü, amünyi yola rachirü tsü khütaba Tsingrangba-nü ihsa dangkhidangnang ihsa yuva tsü yuchijünung. Atsüba suro khüdula ihsa khyang lire. Khode ihsanü hiri amünyi nguchi, mahkhang la amüko suro, khode ihsa lümtingrünü, khürünü nü atsüta amünyi Satan khyang tu mülangchürüba. He? Hiri hi amünyi Satan-nü mah to. He? Amünyi Satan-nü thsaje. Tanye, Jisu-nü hila yu arangcheh khüdu chonü lile. Mark, yusi atsa Mark 7. Yusi atsa Mark 7 la, hita yu khüdu. Tsingrang Jisu Khrista-nü abi hiba limih la lide nyitsarü yola rachinü, apüm müdhenü yusi atsa nyitsarü te yoba tsü hila Mark 7 arüh 20 lanü 23 la tsü ngure. Jisu-nü amünyinü hiba Satan-nü, the demon possess, amünyinü nüba nyitsarü tsü pa khüdu lide. Ko ihsa akang la hiba ihsa khyang münyijüro, ko ihsa lümlong thsanyangsohro, ihsa hiba amichah chüronü athsanyang hiroro, atsü ihsa lasih king to sharü lümlong la rore konü hila khütang tsü lile. Atsüko hila hiroba arodenü, lango khüdunü dosü, ihsa hiba münyi tsünü, ihsa khyang phamüling jüro mah-o. Atsü amünyi kunü mahnü, tanye Jisu-nü yochorosü, ihsa füla tsü lile, ihsa akang la tsü lile. Atsü kunü Jisu Khrista tsü ihsa hiba lanü müsachehnung, akang asi jünungba, hilanü ihsa thali hiba lanü akang asi thsasohnung Khrista tsü rochoe pü hiba saying amütsa la ihsa tsü, atsüta mülichi konü yorüba. Khode saying amütsa unclean rünü, atsüba mümüsachehba tsü ihsanü lede Lucifer ko Satan khyang ihsanü mülang müjakhanung. Jisu-nü ihsa te la khütang tsizanü lile. Hiba adesü saying amütsa khüdu, turü thsanü, sharü müyarü thsanü, kurüm kushin thsanü, student thsanü, atsüta saying amütsa khüdu nyichoro, atsü ronü Satan-nü ihsa khyang trotanü atsüba saying tsü ihsanü müjüre. Tanye ihsanü bichiba, ihsanü saying kangde, tu khüta, atsüta ihsanü, atsüta bichiro, ko ihsanü nguchiro, atsüba tsü nyichore, azarütinü, arüh chahsü, amünyi khüdu lile. Ihsa atamila surodenü. Tanye atsüba amünyi tsünü trotanü, khüdubinü ihsa chah, atsüta amünyi karoba, hiba amünyi nguchiro, atsüba tsünü ro trotanü, ihsa thsanü, azirü thsanü, amünyi saying amütsa tsü nyichore. Khütacho, khangla, ihsanü, Misacho 13, arüh 16. Revelation chapter 13, verse 16. Hila, yu khütang, Tsingrangba yu arangcheh, hila tsitsanü, yonü lile. Ihnü, hiba tsü ihsa apüm nenglanü, hiba tsü khütang atungte yu khüdu thsachonü, ihnü ita kire, Misacho 13, arüh 16. 13, 16. Kangti tsünü, aikya ko amüla, alirü ko ailümrü, ayurü ko nyüche nyitsarü atümung, khe tsalang mahkhang kihkhang chah amüdhe tsü shingkeh jücho. Ihsa atungnü hiba tsü number 66 Satan-nü shingkeh jüchoba ihsa atungnü lümre. Tanye hila amüsa yu tsünü Chanyang ihsa te nyichehsohyaba tsü, hiba amünyinü, hiba kangti, amütsa khüdu amünyinü, ro ihsa khehla, tsalangnü, tsalang ko dikang chah, shikhe charo, hiba tsü to violate the will of God. Tsingrangba-rü lümchung, Tsingrangba-rü nyadikeh, Tsingrangba te totanungba, Tsingrangba te bakhimutanungba, Tsingrangba ko bayurü te atsüta yocho münyitanungba, amünyinü bichichoba, hila Tsingrangba amüsa yu tsünü ihsa te yonü lile. Hiba Revelation chapter 13, verse 16 ni müdhekhang, hiba anyi nyichehkhang la, khütang ihsa alungri nung khüdu lile. Ihsa khehla, tsala, amünyinü, khode ihsa khyang shikhe charo, hiba khehla, amütsa nguchinung, arahkheh la zaitsanungba, arahkheh la nyitsarü müpsehnungba, arahkheh la atsüta parü khyang nguchichanungba, ihsa dikang chah khode amünyinü shikhe charo. Khütang hungzinü, khütang yocho münyinü, hey, ita mütsurenü, ita müyongrenü, ita nungnü, amübürunga, fasting thsanga, Bible khinga, apüm tsü müchahang berba. Tunüo khangla, abi akanga tsü hiba, ashingkehba khüdu lirü tsü, ayunglangnü, abi shutsa la, anguchiba khüdu lirü tsü, power khüdunü, abi khyang tsü nguchirü tsü, abi tsünü, khütang hungzinung, khütang hungzinung. Atsüko, khode, atsü rosü tsü ihsa akanga sü, nünü ihnü, mütsa, yongkha yongrü khürü te, counseling thsade, abinü yorüba. Aiya, ihnü nguchi lüpcho arahkheh sü müchore, yurü te sü müipatare, nüterü te sü müipatare, tsuzarü sü müipatare, tanye. Ihnü yongkha hila, ihnü mükupere. Khütang, müitsurünü, mükupere bai. Amütsa nguchinungba, tatu, hila amütsa, atsüko ihnü adela münguchinung. Mütsa, rorü tsü, sign khüdu la thsajürüba. Nguchi khüdu la nguchijürüba. Amütsa nguchi tsü. Arahkheh khüdu tsü la chojürüba. Hitade, ihsanü, amünyi tsü du, nüsohrüba. Ko amünyi nguchi tsü, atsüta nguchijürüba. Atsüko, ihsanü, Lucifer nguchi, Satan nguchi, ihsa shutsa nguchi hi, ihsanü khode lümtingrünü, hiba tsü khütang anyemüyangnung, ihsa akang la, hiba tsü amüla nguchi, hiba tsü atünung ke amünyi tsü rore, ihsanü lümre, tanye münü. Hila, choyo ke arüh thüre asang la tsü tingkhang la, amünyi tsü khilangnü roro khang la, ai kekyo, ai kekyo, kiryo khang la, künyang kashi, hungziba, amütsalang ko arahkheh choba, ai kekyo, hiri ai kekyo nü, amüla kangsohre, ba, Rome wakha la tsü tingkhang la, Rome tsü wakha la tingkhang la, amünyi hi, azarü khüdu nü müsuchoro sü, sümtse khüdu lipchoro sü, hiba tsü zire, ai kekyo, ai kekyo nü, hitsü amüla kangre, ba, Rome wakha la tsü minü, khütang tsitsanü yonü lile.